vaisseau. Naples. Par les flots balancés, une barque légère, hier m'avait porté sur ce vaste vaisseau. Il fatiguait le golfe et sa vaine colère d'un inébranlable fardeau. Ces longs mâts dans les cieux montaient en pyramide. Comme un serpent ailé, leurs flammes au sein des airs déroulaient ses anneaux rapides, et j'admirais ce noir géant des mers, armé d'un triple rang de bronze homicide qui sortait à demi de ses flancs entr'ouverts. Ces mots, demain, demain, ce doux nom de la Grèce, vole de bouche en bouche. On s'agite, on s'empresse. L'un penché sur les ponts, au câble des sabots, enchaîne les foudres roulantes. L'autre court, suspendu sur les vergues tremblantes, où la voile, en criant, cède à ses longs efforts. Leur chef le commandait, et son regard tranquille, de la poupe à la proue errait de tous côtés, avant d'abandonner cette masse immobile au souffle des vents irrités. Ainsi, prêt à quitter les sphères immortelles, pour ravir une proie au vautour furieux, l'aigle, tranquille et fier, se mesure des yeux, et c'est, en les ouvrant, si ses ongles fidèles à sa colère obéiront encore. Et, pour battre les airs, étend 2 fois ses ailes, avant de prendre son essor. Témoin de ses apprêts, debout sous la misaine, il part, disais-je, il part. Mais doit-il la franchir, les généreux enfants de Sparte et de Mécène? Doit-il sous un pacha les contraindre à fléchir? Pour qui grondera son tonnerre? À ce peuple persécuté, porte-t-il dans ses flancs ou la paix ou la guerre? L'esclavage ou la liberté? La liberté, sans doute. Mais la Grèce est mourante, son sang coule et s'épuise. Qu'il parte. Il est temps de sauver, d'arracher au sabre des sultans la victime encore palpitante. Quand je la vois toucher à ses derniers instants, il fatigue mon cœur d'une trop longue attente. Comme toi menaçant, et comme toi muet, Vésuve, que fait-il sous ton double sommet, qui, trompant mon espoir par la vapeur légère, que ta bouche béante exhale vers les cieux, fume éternellement sans éblouir mes yeux, le spectacle de ta colère. Dors, volcan imposteur, par les ans refroidis. Dors, et sois pour l'enfance un objet de risée. Vieillard, sous la cendre engourdie, je suis las d'insulter à ta lave épuisée. Mais qu'il tonne du moins ce Vésuve flottant, moins avare que toi des flammes qu'il recèle, que son courroux tardif soit juste en éclatant, sur les mers du Bosphore où Canaries l'appelle. Quand il fondra les flots, si souvent éclairés, par des esquifs brûlants qui vengeaient la patrie, s'il faut une étincelle à sa flamme assoupie, qu'elle s'allume au feu de ses brandons sacrés, que la Grèce avait préparés pour les flottes d'Alexandrie. Mais non, son seul aspect sous les murs ottomans fera triompher la croix sainte. Il verra du sérail trembler les fondements, les flots de Marmara se troubleront de crainte. Et, sans contraindre Athènes à payer un succès, qu'il l'arrache expirante au joug de l'infidèle, si l'Anglais le délivre, au moins quelques Français auront versé leur sang pour elle. Toi qu'ils ont devancé dans ton noble dessein, vaisseau libérateur, reçois-moi sur ton sein. Pars, va me déposer sous ces blanches colonnes où Socrate inspirait les discours de Platon. Mes yeux verront flotter les premières couronnes que les Grecs vont suspendre au mur du Parthénon. Laisse-moi, sous des fleurs et sous de verts feuillages, consacrés par mes mains à ces dieux exilés, laisse-moi cacher les outrages, ces marbres vainqueurs de la guerre et des âges, que votre Elgin mutilé. Je les verrai, ces morts qui vivent dans l'histoire, pour saluer des jours si beaux, renaître et soulever les 3000 ans de gloire dont le temps chargea leur tombeau. Et moi, chantant comme eux ces jours de délivrance, j'irai mêler la voix, l'hymne à peine écouté, d'un obscur enfant de la France, à leurs cris de reconnaissance,
à leurs hymnes de liberté. Va donc, n'hésite plus, n'attends pas les étoiles. Les flambeaux de la nuit et les feux seront pour toi. N'entends-tu pas le vent qui frémit dans tes voiles? Il t'invite à partir. Pars, vole, emporte-moi. Natus, je me confie à ton humide haleine. À toi, brûlant siroc. À toi, noir aquilon. Mais qui que tu sois qui souffle vers Athènes, tout me sera zéphyr, quelque vent qui m'entraîna du tombeau de Virgile au tombeau de Byron. Vain songe, il dédaigna ma prière inutile. Hélas, pour un Français, il n'avait point d'asile. Au lever du soleil, mes yeux l'ont découvert. Entre le dos sorante, où la grappe dorée se marie au citronnier vert, et les rochers aigus de la pâle caprée. Sans doute il entendit, sur ce pic menaçant, l'infâme successeur des demi-dieux du Tibre. Tibère, s'éveillant au nom d'un peuple libre, des Grecs ressuscités lui demandaient le sang. Sur la rive opposée, il ne put méconnaître ce chantre harmonieux que Sorinte a vu naître. Le tasse errait encore dans l'asile enchanté, où l'amour d'une sœur recueillit ses misères. Du sein de l'immortalité, poète, il fit des vœux pour les enfants de mer. Le vaisseau cependant voguait sur l'onde amère. Qui des deux a-t-il écouté?